بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم صدق الله العظيم. Aziz ve şerefli müminler, okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle insanı en güzel bir surette yarattığını ifade ediyor. Bütün mahlukat ve mevcudat içerisinde onun gibisi yok diyor. İnsan diyor. İnsanı merkeze koyuyor ve bütün mahlukatı onun etrafında pervaz ettiriyor. وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا Yeryüzünde ne kadar şey varsa hepsini size musakhar kıldım diyor. İşte o insan yeryüzünde böylesi bir potansiyel ile, böylesi bir nimet ile gönderilmiş. Ve bu insan tarih süreci içerisinde hep kendisini sorgulamıştır. Felsefe kitaplarının en büyük başlıklarından bir tanesi de budur. İnsan nedir acaba? İnsan nasıl bir varlıktır? İnsan kendini merak etmiş ve bu soruya cevap aramıştır. Tabii peygamberlerin getirmiş olduğu pencereden, getirmiş olduğu vahiy kanalıyla bakanlar insanın kıymetini takdir ederken gözlerini peygamberlerden çevirip başka bir surette insanı tanımaya çalışan felsefeciler ise insana en büyük hakareti yapmışlardır. Allah âlâ-i illiğinde ahsen-i takvimde yarattım dediği mahlukunu onlar öyle bir hale getirdiler ki insanı en berbat bir varlık olarak tanıttırdılar. Aslında bu işin bir hakikati vardı onların söylediklerinin. İşte bizler inşallah onların söylemiş olduğu o insana dair, insanın ne olduğuna dair sözlerinin hakikatlerini birazcık anlamaya çalışalım. Bakınız Confucius insan için şöyle demiş. İnsan öğrenen bir hayvandır. Thales demiş ki insan araştıran bir hayvandır. Sokrates demiş ki insan sorgulayan bir hayvandır. Aristo insan düşünen bir hayvandır. Heraklitos insan tartışan bir hayvandır. Kant insan eleştiren bir hayvandır. Karl Marx insan mücadeleci bir hayvandır. Nietzsche de demiş ki insan düpedüz hayvandır. İşte hayvan olanlar insana böyle tanım getirmişler. Allahu Teala dedi ya ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ Ben o insanı en aşağı derekeye indirdim. Bu insanlar insana dair bu tanımları yaparken vallahi insan olarak bu tanımları yapmadılar. Hayvan demeyeceğim çünkü hayvanlara hakaret olmuş olacak. Allahu Teala o hayvanların bazılarını kesiyorsunuz, etlerinden yiyorsunuz diyor. Bir kıymeti var. Bazılarını kendinize süs olarak evlerinize yaşatıyorsunuz. Bazılarına biniyorsunuz. Bunlar birer nimet. Ama bu insanların artık ne kelime kullanacağımı bilmediğimden insan diyeceğim. Nereye koyacağınızı bilmiyorsunuz.
Evet, doğrudur. Onların söylemiş olduğu, mesela Konfüçyüs dedi ki insan öğrenen bir hayvandır dedi. Öğrendi. Fakat maalesef sadece dünyayı öğrendi. Öğrendi. Sadece dünyayı gözünün önüne dikti. Allah'ı öğrenmedi. Ahireti öğrenmedi. Peygamberi öğrenmediği için adı doç oldu, yardoç oldu, doçent oldu, prof oldu, ordinasyus oldu ama öldüğü zaman da hayvan oldu. Bütün bu ünvanlara sahip olmasına rağmen döndü o insan kendi pisliğini yedi, ona memlekette devlet sen profsun dedi. Böyle aşağılık bir derekeye düşecek, insanların yanında kıymeti de kalmayacak. Öyle insan kıymetini ancak şununla öğrenebilir ve muhafaza edebilir. İkra bismi rabbikellezî halak. Oku, öğren. Ama seni yaratan Allah'ın adıyla oku. Neyi öğreneceksen vahyin penceresinden öğrenmeye çalış. Yoksa ne kadar ünvanların artarsa artsın sen hayvandan daha aşağılık bir konuma düşeceksin. İşte Konfüçyüs insanı böyle tanımladı. Sonra Thales dedi ki insan araştıran bir hayvan. Evet, insan araştırdı, soruşturdu ama bir türlü aklının onu hidayet etmek istediği tarafa yönelmedi. Akıl bir mürşidi kamil idi. Vahiy ile buluşması gerekirdi. وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذ۪ينَ لَا يَعْقِلُونَ Hakikati onda tecelli etti. Aklını vahiy ile çalıştırmadığı için Allah onu pisliğin içinde bıraktı. En aşağılık bir mahluk derekesine düştü. O insan, hiç unutmuyorum, bir belgesel izlemiştim. Adamın biri yeni doğan bir aslanın peşine düştü. Tam yaklaşık 22, 23 yıl, 30 yıla yakın bu hayvan nerede gezdi? Affedersiniz, hangi hayvanla nasıl birliktelik yaşadı? Hangi mağarada, hangi kovukta yaşadı? Neylerle beslendi? Bütün bir ömrünü adeta bu hayvanın peşinde geçirdi. O hayvan ondan daha kıymetli bir duruma o hayvanı meşhur etti ama kendisi insanların yanında o hayvandan Allah'ın yanında daha hayvan bir vaziyette bir hayatı bırakıp gitti. Belki insan bu kadar büyük bir kabiliyet ve istidatla yaratılacak da ömrü sadece bir hayvanın peşine bir araştırma yapmak için mi takılacak? Araştırdılar, kanun gördüler ama kanun koyucuyu bir türlü göremediler. Araştırdılar, gördüler, bir rızık gördüler ama Rezzak-ı Mutlak'ı göremediler. Araştırdılar, bir sanat gördüler ama sanatkarı bir türlü görmediler. Görmedikleri için de böyle ebleh oldular, şaşkın oldular, mahlukatın en aşağısına düştüler. Karl Marx da dedi ki insan mücadeleci bir hayvandır dedi. Ve gerçekten de öyle bir hayat tarzını felsefesiyle insanlık alemine getirmeye çalıştı ki sosyalizmanın ayak sesleriydi bu ve insanlar paranın, maddenin kulu durumuna düştüler. O insanlar sabahları evlerinden çıktılar, iş güç dediler, hayvanların çoğaldıkları gibi çoğaldılar, akşamleyin tekrar hayvanların ahırlarına döndüğü gibi döndüler. Allah var mıydı? Ben buraya niçin geldim? Benim vazifem nedir? Günde 5 vakit ezan kimi huzura çağırıyor? Hiç oralı bile olmadılar. Hayatı yatak, tuvalet, yemek, iş arasında böyle bir döngüle bitirdiler. O kadar yüce bir varlık olan insan mahlukatın en eblehi olmak suretiyle yeryüzünü bırakıp gitti. İşte doğru söylüyordu aslında Karl Marx. Mücadeleci bir hayvandı. Mücadelesi nefsiyle olması gerekirdi. Şeytanla olması gerekirdi. Ve bir mücadele ortaya koymalıydı ki وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى İnsana ancak çalıştığının karşılığı vardır. Allah için çalışacaktı. Allah da ona çok şeyler vaat etmişti. Ama mücadelesi hep fıtratı oldu.
Bazıları öyle bir haddini aştılar ki Allah ile mücadele ettiler. Firavun oldular. Dedi ki ene rabbukumul a'la, ben sizin en büyük Rabbinizim dedi. Allah ile mücadele ettiler. Öyle mücadele ettiler ki Karun oldular, Firavun oldular, Haman oldular, Şeddat oldular, oldular. Ve kainatın ilacı olması gerekirken zehiri oldular. Halbuki insan bunun için gönderilmemişti. İnsan eşrefi mahlukat idi. Yaratılmışlar içerisinde en şerefli olanıydı. İnsan halife-i Hudaydı. Halife-i ruh-i zemindi. Allah'ın muradının yeryüzündeki hakimiyeti için seçtiği varlıktı. Ve meleklere karşı övündüğü bir varlıktı o insan. İnsan Duyufur Rahman'dı. Yeryüzünde Allah'ın misafiriydi. Allah onun için güneşi doğurdu ve batırdı. Allah onun için ağaçları yeşertti. Meyveler taktı, ağaçların elleriyle ona ikramda bulundu. Duyufur Rahman da Allah'ın misafiriydi. Yeryüzünü Allah ona bir döşek yaptı. Geceye ona bir istirahat vakti yaptı. Gündüzü maişetini temin etmesi için bir geçim vakti kıldı. Ve ev sahibini o insan memnun edecek, misafire layık bir tavır içerisinde bir hayatı sürdürecek ve eşrefi mahlukat olarak bu insan buradan çıkacaktı. İnsan Habibullah'tı. İnsan eğer bilseydi Habibullah olacaktı. Aynen Habibullah aleyhissalatu vesselam gibi. İnsanı sevecekti. İnsana merhamet edecekti. İnsanların küfre düşmeleri onun yüreğini yakacaktı ve onun yüreği yaktığı için o Habibullah oldu. İşte insan yeryüzünde Allah'ın sevgilisi olabilecek kabiliyet ve istidada sahip bir varlıktır. İnsan Kelimullah'tır. Allah'ın kelimesidir. Allah'ın bütün mevcudat ve mahlukat içerisinde kendisiyle konuşmayı murad ettiği yegane varlıktır. İşte insanı muhatap kabul ettiği, insanın böyle bir şerefi vardı. İnsan Safiyullah'tır. İnsan Allah'ın yeryüzünde göndermiş olduğu seçilmiş, tertemiz bir varlıktır. Babası gibi elbette ki bazen ayağı sürçecek, günah işleyecek ama şunu diyecek. اَاِلَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Allah'ım eğer bize merhamet etmezsen, elimizden tutmazsan, günahımızı affetmezsen biz kaybedenlerden oluruz. Allahu Teala da tövbelerini kabul edecek. Onları tertemiz ve safi bir kıvama getirecek. İnsan yeryüzünde böylelikle ıslah için gönderilmiş. Kardeşlerim, madem ki insan bu kadar şerefli bir mahluktur, madem insan böylesi bir payeye sahiptir, o zaman kendimizi Kur'an'ın ve peygamberlerin getirmiş olduğu kıvamda bir insan olarak görelim ve vazifemizi unutmayalım. Bizler bugün bu vazifemizi ihmal ettiğimiz için hayvan olan bu insanlar işin başına geçmiş. Yeryüzünü fesat bürümüş, kan bürümüş. Gazze'de, Suriye'de, Sudan'da, bütün bir İslam aleminde, bütün bir insanlık aleminde bir vahşet. İşte Allah'tan uzaklaşan, hayvanlardan daha ebleh bir vaziyete gelen bu insanlar yüzündendir. Onun için yeryüzünde Allah'ın muradının tahakkuk etmesinde iman eden bizlerin vazifesi var. Her birimiz birer vazifedarız ki kıyamet günü Allah bu vazifeni ne kadar yerine getirdiğimizden bizi hesaba çekecek ki Rabbim o günde bizi mahcup eylemesin. Yeryüzüne bir halife, o halifenin etrafında cem olmuş bir cemaat görebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve ablegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. İnned dîne indellâhil İslam.